ʻoku ou kole ke u hūfanga muʻa he talamalu ʻo e fonua mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku fakatapu atu pē mei heni, kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai hoʻomou polokalama fakauike ko ia, ʻa Tufunga Fonua Loʻau, ʻa ia ʻoku ou ʻi heni pea mo Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani ke ma ʻoatu ʻa e polokalama hono uike ni hono ua, kamata ʻetau polokalama ki he taʻu ni. Mou fakatokangaʻi ange foki ko e toki kamata pē ʻetau polokalama eni ki he taʻu ni, naʻe kamata ʻi he uike kuo ʻosi, ʻa ia ko e uike ni hono ua ʻe hoko mai ki ai, pea ʻe toki hokohoko atu ai pē, ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi polokalama ʻoku lele fakauike, ko e ngaahi polokalama ʻoku lele fakahili uike, ka te tau feʻao atu ai pē ʻo lele ai ki he fakaʻosinga ko ia ʻo e taʻu. ʻE ʻi ai pē mo e ngaahi polokalama ʻe lava ke nau toki hū mai ʻi he lolotonga ko ia ʻo e taʻu, hangē ko ha niʻihi ʻe lava maʻu hanau faingamālie ke nau hū mai, ka ko e tuʻu ia ʻetau ngaahi polokalama ki he taʻu ni, ʻe lava ke hokohoko atu ai pē ʻetau ngaahi polokalama, tuku kehe ka ʻi ai ha ngaahi liliu ʻo makatuʻunga ʻi he ngaahi fatongia ʻe lava fai ha femoʻuekina ki ai. ʻI heʻene pehē, ʻoku ou fakatauange kuo ongo lelei atu ʻetau polokalama kāinga ki ʻapi na, lava ke tau kau fakataha ʻi he polokalama ko eni. Toe fakamanatu pē foki kiate kimoutolu ʻe kāinga, ko ʻetau polokalama foki ko eni, ko e ma aʻu mai eni pea mo e Palōfesa ki heʻetau konisitūtone, ʻa ia ʻoku ma foki ko ē ʻo toe vakaiʻi, ʻa ia ko e ma liliu ʻi hono ua, ʻi hono fakamatalaʻi ko ē ʻetau konisitūtone, ke fai haʻane vakai ki ai, ko e fē ngaahi kupu ʻoku ne pehē ʻi heʻene vakai ki ai, ʻoku totonu ke fai ha ngāue ki ai, mo e ngaahi kupu ʻai ke kapikapi, pea ka ʻi ai leva ngaahi kupu ʻoku pehē ʻoku lelei pē, pea te ma, ʻa ia ʻoku ma ʻi he kupu 20, ʻi he polokalama ko ia fakamuimui, te ma hoko atu ki ai ʻi he kupu 21, ʻi he polokalama ko eni. Ka ʻi he taimi tatau, ʻoku ou loto ke talitali lelei e Palōfesa ki heʻetau polokalama he ʻaho ni. Mālō e lelei e Palōfesa, pea mālō e ngāue pea mei hena. Talitali lelei koe ki he polokalama ki he uike ni. Fakatauange pē ʻoku lelei e ngaahi ngāue kotoa pē pea mei Kenipela na, pea mei he ʻōfisi ʻuluʻi ʻapitanga ko ia ʻa e ʻUnivēsiti ʻo Loʻau. Fēfē hake Palōfesa, fēfē hake ʻa e fāmili pea mo e ngāue ʻoku fai pea mei hena? Mālō ʻaupito, Solo. Pea ʻoku ou fakamalumalu atu pē he talamalu ʻo e fonua, lotu pea mo e ako. Pea ʻoku ou lelei pē ʻe Tonga. Ko ia. Tau fakafetaʻi pē ʻetau aʻusia mai e uike ko eni, pea mo e ʻaho Tūsite ko eni, hono fitu e māhina ni. Pea ʻoku ou lave ʻoku ʻosi ʻi heni ʻa e Taʻahine Pilinisesi, ko Lātūfuipeka, ko e Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia ni. Ne foki mai mei heʻene meʻa holo he ngaahi fatongia ʻi muli ʻo aʻu ki Tonga. ʻOku laumālie lelei pē, pea ʻoku ou laveʻi pē ʻoku lelei pē hono kāinga heni. Pea ʻoku ou sai pē mo sai mo e fāmili, ko ʻetau ngāue eni ʻa Loʻau ʻoku fai pē ngāue ki ai, ʻikai ke tuku he ʻaho mo e pō, pea ʻoku tau fakafetaʻi pē he meʻa kotoa. ʻOku ʻikai ke fai ha hanu pe lāunga, ʻoku tau fakafetaʻi pē ʻoku tau kei maʻu e moʻui. Kae fakafoki atu Tonga. Ko e moʻoni ʻaupito, ʻe Palōfesa, ko e tuʻu foki ʻi he uike ni, ʻoku ou tui ko e ngaahi ʻīsiu ko ē naʻe fai ki ai ʻa e fakatalanoa he uike kuo ʻosi, ʻoku ʻikai ke toe loko ha fuʻu ʻīsiu foʻou ke lava ke fai ha fakatalanoa ki ai. Ko e taha foki ʻa e poini mahuʻinga ʻe taha ʻoku ou loto ai ke hokohoko atu e ngaahi polokalama ko ē ʻoku ta fakahoko, ʻoku kau lelei foki ki hono hiki ʻa e ngaahi fakamatala ko ia ʻoku ke fakahoko ʻo maʻu hono ngaahi foʻi tepi ko eni, pea ko e hono vitiō ʻo tuku ʻi he ʻUnivēsiti ʻo Loʻau, pea pehē foki ki he Viponi. ʻE lava ʻa e kakai ha faʻahinga taimi pē ke nau foki mai ʻo fanongoa ngaahi tepi ko ia, ʻuhinga ʻe lava ʻo tokoni kiate kinautolu ʻi ha taimi pē ʻoku nau fiemaʻu ai, tautautefito ki he ngaahi ʻīsiu ko ia ʻoku hoko ʻi hotau fonua, pea pehē ki heʻetau konisitūtone. Ka kimuʻa ke ta hoko atu ʻe Palōfesa, ʻoku ʻi ai foki ʻa e fiekaungāmamahi pea mo e taha ʻo e kau moʻungaʻi ako ʻo e fonua, pea pehē foki ko e tokotaha ngāue fakapolitikale eni, ʻikai ke ngata he ako, ka naʻe ʻi ai ʻene tokoni lahi ʻaupito ʻi he ngāue fakapolitikale he liliu ko ia ʻi he 2010, Toketā Steven Halapua, ka kuo ne tōtau ʻi he fononga ko eni, ka tau kei hoko atu pē. ʻE Palōfesa, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē hoʻo ʻilo lahi ki he tokotaha ni, ʻoku ou ʻoatu e faingamālie ko eni kiate koe, ke kiʻi fai ange ha fakamatala, ko e hā e tuʻunga hoʻo ʻiloʻi ki he tokotaha ko eni, ki he toketā, kuo ne hiki atu mei he moʻui ko eni. Mālō ʻaupito Tonga. Ko e taha eni ʻoku ongo ki he fonua pea mo e tahi moana, ʻa e tōtau ʻa Palōfesa Toketā Sitiveni Halapua. Ko ia. Pea ko e tokotaha ni foki ko e palōfesa, ka naʻe ʻikai ke faʻa ngāueʻaki ʻa hono palōfesa, naʻe ngāueʻaki pē hono toketā. Ē? Ko ia. Pea ko e fakaʻapaʻapa ko ē naʻa mau tuku atu ʻi he uike ni mei Loʻau, naʻa mau hanga ʻo fakakakato ʻa hono taitolo, ko e Palōfesa Toketā Sitiveni Halapua ʻi heʻeku mahuʻinga, ē? Ko ia. He ʻoku ʻi ai e ʻuhinga, naʻe ʻoange ai ʻa e ngaahi fakalāngilangi ko eni ki he kakai pehē ni. ʻOku hangē eni ko Palōfesa Futa Helu, ʻoku faʻa ngāueʻaki pē ʻa e palōfesa, ʻo ʻikai ke ngāueʻaki kakato ko e Palōfesa Toketā, he naʻe fakanofo hono toketā fakalāngilangi ʻUnivēsiti USP, ē? Ko ia. Kae ka ta foki mai kia Halapua, ko Palōfesa Futa Helu mo Palōfesa Halapua, naʻe ʻi ai e meʻa naʻa na faitatau ai ē Tonga, pea naʻe ʻi ai ʻena kehekehe, ē? Sai, ko ʻena faitatau, ko e ʻuluaki, ko e ongo tangata moʻunga ako, tuʻuloa, ʻiloa mo tuʻuloa e ongo tangata ni, ē? Ko ia. Ko e ongo sikola. Ko e meʻa ʻe taha naʻa na faitatau ai, naʻa na hopo mai ki he politikale, mei heʻena tuʻunga ko e sikola pē ʻi he malaʻe fakaako, ē? Ko ia. Sai, ʻoku na ngata ai, naʻa na kehekehe leva he naʻe hū mai pē ʻa Futa ia, kae kei nofo pē he moʻui fakaako, ē? Ko ia. Ko ʻena kehekehe ia naʻe hū mai ʻa Sitiveni ki he politiki, ʻo ne tukuange ʻa ʻene moʻui fakaako kae haʻu ʻo nofo he politiki, ē? Ko ia. Pea ko ʻena kehekehe ia tefito, pea ko e taha. Naʻe ʻikai ke ngata ai ka naʻe hoko ʻa Sitiveni ia, naʻa ne haʻu ʻe ia, ko e ʻuhinga ko ʻene foʻi vavanga pe ko ʻene foʻi teoli, Ko ia. ʻA ia ko e ʻi he talanoa, ē? Ko ia. Ko ʻetau foʻi lea Tonga, foʻi lea moana ia talanoa na. Ko ia tokotaha naʻa ne fuofua hanga fakalakalakaʻi mai ʻa e foʻi fakakaukau vavanga ko ia. Pea ʻoku mahuʻinga pē ke lave ki ai. Tuku kehe ange ngaahi meʻa ia naʻa ne hanga ʻo vavangaʻi mai ʻi he ʻekonōmika ʻi hono malaʻe totonu, ē? Ko ia. ʻA ia ko e sio leva ʻa Loʻau ki he tangata ko eni heʻene tō tau, ʻoku teʻeki ke ʻi ai ha tangata sikola Tonga ʻe pehē, ē? Ko ia. Ko e sikola ʻiloa, ʻa e lakanga māʻolunga naʻa ne ʻi ai, fakamatala ki ai ʻa e ʻatikolo ʻa Loʻau. Pea ne haʻu leva ʻo hoko ko e tangata mediator, ʻo ne feinga ke ne ngāueʻaki ʻene vavanga ko e talanoa, ke ne haʻu fai ʻaki e fakamelino ʻi he ngaahi ngāngāʻehu mo e ngaahi kē naʻe hoko ʻi he ngaahi fonua ni ʻi he Pasifiki, ʻi he fekuki ʻa e temokalati mo e ngaahi pule motuʻa. Ē? Ko ia. Pea ko e, pea ʻikai ngata ai, ka naʻa ne ʻalu ki he politiki, ne hoko e fakafofonga Tongatapu 3, ko ʻene ʻalu ki ai ʻi he fakakaukau ʻi he anga ʻeku laveʻi, ke ne hanga feinga ange ke lava he talanoa ʻO ʻikai ngata pē ʻene vavanga he talanoa he malaʻe fakaako, ngāueʻaki lahi he malaʻe fakaako ʻi hotau potu tahi ni, pea kamata ke haʻu ki muli ni, ki he ngaahi fonua muli kehe, Uēsite. Ka naʻa ne toe hanga feinga ke fai ʻaki ʻa e alea melino, ē? Ko ia. ʻI he ngaahi vāvālau mo e ngaahi ngāngāʻehu hoko ʻi he loto fonua mo e vahaʻa fonua. Pea ʻoku ʻalu ia ke kamata ke talanoa māmani ia ke fakakaukau ʻa Halapua ʻa e talanoa. Ē? Ko ia. ʻI heʻene ʻuhinga. Neongo naʻe ngaahi meʻa ai naʻa ma fetōkaki maua ai. Ka ko e, pea mo e meʻa leva ʻe taha, ko ʻene ʻalu ko ē ki he politikale. ʻE Tonga, kau fakaʻosi ʻaki pē Tonga, naʻe faingataʻa ʻaupito e moʻui e tangata ko eni heʻene feinga ke fakahoko ʻene fakakaukau vavanga ʻi he malaʻe ʻo e fakalelei, Ko ia. Meditating, meditator, pea mo e tafaʻaki ʻo e politiki. He naʻa ne fepaki ai mo e ngaahi faingataʻa pea naʻe ʻikai ke fuʻu lava ngāue he ngaahi meʻa lahi tefito ki he taimi naʻe hoko ai ki he politiki. Naʻe lava heʻene haʻu ko ē ʻo fai holo ʻū fakalelei ko Kaʻelani, Fisi mo Tonga, naʻa ne lava fai e ʻū fakalelei ai he ʻū meʻa lahi. Ko ia. He ʻikai ke ne lava e ʻū meʻa lahi, ka ko e fakalūkufua naʻa ne lava. He ko ia naʻe fili ʻe he tama tuʻi ko Hala, ʻe Tupou Nima, ke ne taki ʻa e kōmiti politikale mo e liliu fakakonisitūtone, Constitutional Political Reform Committee. Ē? Ko ia, ko ia. ʻA ia ko e ʻū mahuʻinga ia ʻa Veni ka naʻe lava lelei. Naʻe lava lelei, pea naʻe ʻi ai ʻene ʻū meʻa naʻe ʻikai ke lava ʻo effective pe ola mālohi, pe ola lelei, pe fai maʻola, ka ko e fakalūkufua ʻe tuku ai ʻene tukutukulau meʻa ke ngāue ki ai e hisitōlia mo tau feʻao atu mo ia. Ka te u fakafoki atu Tonga, mālō, ē? Ko ia. ʻI he, Professor, ʻi he taimi ko ē naʻa ne ngāue fakapolitikale ai, naʻa ne ʻohake maʻu pē ʻa e fakakaukau ko eni ke tau kāfataha, ē? Ke nau ngāue kāfataha. ʻA ia, naʻe ʻalu pē ʻū ngāue naʻa ne fakahoko, ka naʻe hangē ko ē ʻoku ke fakatalanoa ki ai. Naʻe lahi foki e ngaahi ngāue fakalelei naʻa ne hanga fakahoko, feinga ke fakalelei, fakafetaulaki e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ne ngāue ki ai. Ka naʻa ne ʻohake ʻa e foʻi fakakaukau ko ia lolotonga ʻene hoko ko ia ko e fakafofonga Fale Alea maʻa Tongatapu 3. Naʻa ne fokotuʻu ai e fakakaukau ko ia ke nau feinga ke kāfataha, ʻe tatau pē ʻi he kau fakafofonga kotoa e kakai, tatau pē ko e hā e paati ʻoku ke ʻi ai, ka nau kāfataha mo e houʻeiki ko ia ʻo e Fale Alea ke lava ke laka ki muʻa ai ʻenau ngāue. Kae kehe, neongo naʻe ʻikai ke fuʻu loko poupoua ʻa e fakakaukau ko ia, tautefito mei he paati ko ē naʻa ne kau ki ai. Ka ko e taha e ngaahi ngāue ʻoku ou manatuʻi naʻe fakahoko ʻe he tangata ni ʻi Fale Alea. Tuku kehe ange e ngaahi ngāue kehe naʻe toki fili mai ai ki mui ʻe he palēmia ko ia ʻo e taimi ko ia, hangē ko ʻAkilisi Pōhiva naʻe fili mai ke hū fai ngaahi ngāue fakalelei ʻi he poate ko ia ʻUhila. Mo e ngaahi meʻa pehē, ka naʻe lahi ʻaupito e ngaahi ngāue lelei naʻe fakahoko ʻe he tokotaha ni ʻi he tafaʻaki ko e politikale, Palōfesa, ē? ʻIo, ko e fakafiefia Tonga hoʻo haʻu ki ai, ē? ʻIkai ke ʻalu ʻemau ʻātikolo ki he ʻū fakaikiiki ko ia, ka ko e meʻa mahuʻinga ia ʻo hanga ʻo ʻohake, ko e, ʻoku ou fie lave pē ki ai Tonga ka ta toki hoko atu, mahuʻinga hoʻo hanga ʻo ʻohake, ē? Ko e meʻa fika ʻuluaki, naʻe sai ta ʻo ta haʻu ki he kāfataha. Hangē ko e foʻi fakakaukau ko ē naʻe ʻohake ʻe Veni, ʻoku ʻikai ko ha foʻi fakakaukau foʻou, ē? ʻE Sitiveni. He ko e fakakaukau pē ia naʻe fakatoka ʻaki e konisitūtone ʻo e fale ʻe Tupou ʻUluaki, ʻa e loto Fale Alea ke nau ngāue fakataha ʻa e ongo tēpile. Ē? Ko ia, ko ia. ʻOua te nau fehangahangai ʻo kē, Ka nau sio ki he ngaahi meʻa ʻe lelei fakalūkufua ki he kakai ʻo e nōpele mo e tuʻi ʻa e foʻi vahevahe ko ia. ʻA ia ko e foʻou pē ʻa e foʻi fakakaukau naʻe toe hanga ʻe Tāufaʻāhau Tupou Fā ʻo fakamoʻui mai e foʻi poini ko ia meia Tāufaʻāhau. Ē? He ko e foʻi meʻa ko ia ko e meʻa fakatonga ia. Ē, naʻe ʻikai ke ʻai ke fakafekiki pea tau lau pea tā. ʻI ai e ngaahi poini ia ʻoku fai e tālanga ʻi he ʻilokava mo e taumafa kava, ka naʻe kehe hono founga mo e faʻahinga founga ko eni ʻo e felauʻaki pe ko e fakafekiki ko eni naʻe ʻomai he Uēsite. Ē? Pea naʻe toe feinga leva ʻa Veni ka naʻa ne hanga ʻo toʻo mai foʻi lea ko ē ko e kafataha. Ē, ko e kafa ʻe ua pe tolu, pe ko e lalava e kafa, pe ko e ngaahi kafa, ke ʻai pē ko e foʻi kafa ʻe taha pea naʻe faingataʻa ʻaupito kiate ai, kiate ia, ke ne hanga ʻo tekeʻi mai e fakakaukau ko ia ʻa Tonga ē ko e ʻuhinga ko e fakakaukau ko ia ʻa e palēmia pea mo e tokotaha naʻe haʻu ʻo muimui pe kau ki ai ʻa Samuela ʻAkilisi Pōhiva ʻoku ne pekia. Ko eni kuo nau pekia lōua naʻe fehangahangai ia mo e fakakaukau e kafataha. Ē? Ko e kau ia ʻi he ngaahi meʻa hangē ko ʻeku lave, naʻe ngaahi meʻa faingataʻa naʻe fehangahangai mo Veni naʻa ne feinga ʻi heʻene fakakaukau he ko e kafataha. Kātaki ʻoku makatuʻunga ia ʻi heʻene fakakaukau ʻo e talanoa. Ē? Ka ko e meʻa naʻe ʻikai ke talanoa ki ai ʻa Sitīveni, ʻoku ou talanoa au ki ai heʻeku pepa ʻoku ou ngāue ai mo e kau tama ʻa ANU heni. Naʻe ʻikai ke talanoa Veni ki he tālanga he foʻi ʻuhinga fakatonga, naʻe talanoa pē ki he foʻi konga ʻe taha ko e talanoa. Ē? Ko ʻeku poini ki ai, he ko e tālanga mo e talanoa naʻe fakavaʻe ʻaki ʻa Fale Alea. He ko ʻeku kiʻi lave ki ai, he ko e Fale Alea. Ko e meʻa ko ē ko e lea ko ē ko e alea, kiate au, ko e fakataha ia ʻo e talanoa mo e tālanga. ʻA e fakavaʻe ʻe Tupou ʻUluaki e fale ke alea. Naʻe ʻikai ke fakavaʻe ke talanoa pē hangē ko e fakakaukau ʻa Veni. Pea naʻe hā ʻa Veni ia mo e kafataha ke ʻai ʻaki pē talanoa, ka naʻe ʻosi fakavaʻe pē ia ʻo ui ko e Fale Alea, ko e tālanga mo e talanoa ʻoku maʻu ai e alea, ka ʻoku ʻikai ko e fakafekiki mo e tau lau. Ē, ʻa ia ko e ʻū meʻa kehekehe ia. Ē? Kae ka ko e fakaʻosi pē ē Tonga. Naʻe haʻu ʻa Veni pea naʻe ʻalu ʻo kau pea mo Samuela ʻAkilisi Pōhiva, pea naʻe hū ʻi he timi ko ia ki he Fale Alea. Ka naʻe iku ko e ʻuhinga ko ʻene hanga ʻo teke ngaahi fakakaukau mo e fakakaukau ʻo e kafataha, naʻa na toe fehangahangai ai mo Samuela ʻAkilisi. ʻO iku ai pē hono tuku ki tuʻa mei he timi PATOA, pea ko Veni foki naʻe kamata ke ʻi ai ngāue ia ʻa PATOA ke nau fakakaukauʻi ʻa Sitīveni ke hoko ko e taki foʻou ʻo e PATOA. Ē? Pea ko e meʻa ko ia naʻe fai ai e fepaki ē naʻa ku ʻi Tonga au, naʻe fai leva e fepaki ai, ʻo toe ʻuhinga ai hono tuku ki tuʻa ʻe Samuela ʻAkilisi Pōhiva. He ko e foʻi mūmeni foki ʻa Samuela ʻAkilisi Pōhiva. ʻO fakanatula pē ia ngaahi mūmeni, ke pehē ʻa e tama taki ia, kapau ʻe laka tama ia ke mafai lahi ange pe manakoa ange. Ē? Ka te u fakafoki atu ē Tonga ko ʻeku ʻuhinga ʻeku lave ko ē, ko e tangata faingataʻa ʻa Sitīveni ʻAlapua ʻi heʻene feinga mai mo ʻene ngaahi fakakaukau fakaako, ke ʻomi ki he politiki mo e komiunitī ke feingaʻi pe ʻoku ngāue, pea iku ai pē ʻo ne ʻalu, pea naʻe iku ʻene moʻui fakapolitikale ʻo ne foki mai naʻe ʻikai ke lava ʻene ʻū fakakaukau ʻana ke fakalelei pea mo e fai e saupulu e konisitūtone ka ko e taimi ko ē naʻe hū ai ʻo politikale, naʻe ʻikai ke mālohi ʻene ʻū fakakaukau ka ʻoku fakaʻosi pē Tonga ʻoku tau ʻofa lahi kia Palōfesa Toketā Sitīveni ʻAlapua, ke ne toka ai fiemālie mo e nonga ka te u fakafoki atu. Moʻoni ʻaupito Palōfesa, ko e mahalo ko e foʻi ʻīsiu pē taha te ta kiʻi talanoa ki ai pea ta foki leva taua ki heʻeta konisitūtone. Ko e tali he Fale Alea ʻo Tonga, ʻa e lao ko ia, ʻa e lao fakaangaanga naʻe fakahū ki ai ko hono amend, ko hono fakatonutonu. Manatuʻi foki ʻi he 2007 naʻe fakahū, naʻe tali ai ʻe he Fale Alea ʻo Tonga, ʻa e lao ko ia ki he Komisiona Tauʻi e Faihala. ʻA ia mei he 2007, tau fononga mai ai, 2017, ko e 2023 eni. ʻOku teʻeki ai pē ke lava ia ʻo fili haʻatau Komisiona Tauʻi e Faihala ʻi Tonga, ʻoku tau kei fononga mai pē, kuo ʻosi tali e lao ia maau ki ai. Ka ko e naʻe hanga ʻe he Palēmia mo e puleʻanga ko eni ʻo fakahū e fanga kiʻi fakatonutonu ki ai, e fanga kiʻi kapikapi ki he foʻi lao ko eni, ko e ʻuhinga kae malava, ko ʻenau taumuʻa ke malava ʻo fai mo fili ia ha Komisiona Tauʻi e Faihala, ka tau ngaʻunu ki muʻa ʻi he tafaʻaki ko eni, he ʻoku lahi foki hono malangaʻi ʻoku totonu ke ʻi ai ʻa e Komisiona Tauʻi e Faihala, kae lava ke tauʻi, ke ne hanga ʻe ia ʻo fatongia ʻaki hono tauʻi e faihala. ʻA ia ko e fanga kiʻi kapikapi ko ē naʻa nau fakahoko ki ai ʻi he Fale Alea naʻa nau pehē, ʻoku totonu ke tuku hifo ʻa e tuʻunga ko ē ke lava fili ai ha Komisiona Tauʻi e Faihala, ʻoua fili pē he kau fakamaau, he kau kakai ko ia ʻoku nau ngāue ʻi he Supreme Court, ke hoko ko e kau fakamaau, ko e ʻuhinga he maʻungataʻa ha kakai ke nau hoko ko e Komisiona Tauʻi e Faihala. Kae tuku hifo ki ha kakai ke kau ai mo ha kau loea, kuo nau ʻosi ngāue fakalao ʻi ha taʻu ʻe 15. Pe toe lahi hake ai, ko e ʻuhinga ke tokolahi kakai ʻe te nau tohi talangāue ki he lakanga ni ka lava ke fili kinautolu, ke fili e lelei taha mei ai, ke ne fatongia ʻaki ʻa e foʻi ngāue ko ia. Pea toki fanga kiʻi liliu hoko ia ko ʻenau liliu pē mei he vāhenga ke ʻoua ʻe fuʻu tatau mo e vāhenga ko e kau fakamaau, ʻai pē ke kehekehe ke ngali ko e ongo foʻi ngāue, ko e ngāue kehekehe. Pea mo e feituʻu ko ē ʻe vahe mei ai, ko e fanga kiʻi, ko e tolu ia hono liliu, ʻa ē ʻoku nau ʻomai ʻa e feituʻu ke vahe mei ai. Ka ʻoku ou tui ko e foʻi tefitoʻi fakakaukau mahuʻinga ko ē ʻi he kiʻi kapikapi ko eni, ke kiʻi fakangaloku hifo. He ko e foʻi lao ko ē 2007, ko ia pē naʻe ʻosi aʻu ʻo fakamaau, hoko ko e fakamaau he fakamaauʻanga, ʻoku nau entitled ke nau tohi talangāue ki he Ko e ʻuhinga ena ke, ʻe Tonga kātaki kau kiʻi hua. Ko e ʻuhinga ena ke fakamaau lahi pe ko e kau fakamaau pē. ʻI he fakamaau lahi. Fakamaau lahi e Supreme Court, he? Naʻe ʻasi ko e lao Ko e ʻuhinga pē ki he kau fakamaau lahi, he? Ko ia, fakamaau lahi. Okay, okay. ʻIo, hoko atu koe kātaki. Ka ko ia, ka ʻoku ʻuhinga kuo tali ʻe he Fale Alea ʻa e kiʻi kapikapi ko eni, ki he tau lao ko ia ʻo e tauʻi e faihala. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakaʻilonga mai ai he taimi ni, ngalingali, fakaʻilonga lelei, ngalingali naʻa ʻoku vave ni pē hano fili ha komisiona tauʻi e faihala. Ke ʻoua te tau toe fai holo ai e tau fusi holo he tauʻi e faihala mo e meʻa ka ne fatongia ʻaki e meʻa ko ia ʻo kapau ʻoku ʻataʻatā ke ne tauʻatāina ʻaupito ke ne fai e foʻi ngāue ko eni. Ka ʻoku fēfē hoʻo vakai ki ai, Palōfesa? ʻIo, ʻoku ou fiefia lahi heʻeku fanongo naʻa ku lave hifo pē ka naʻe teʻeki ai ke u lau e fakaikiiki. Ka ʻoku ou fiefia lahi Tonga ʻi he ngāue ko ena mo e ngaʻunu ko ia ʻa e puleʻanga. Pea tau fakafetaʻi ko e ʻuhinga he ʻoku mahuʻinga ʻaupito kuo lau taʻu pea. Pea ʻoku ʻi ai pē ngaahi ʻuhinga foki ki ai e ngaahi puleʻanga ke fai mo aofangatuku. Pea ʻofa pē ke aofangatuku mai mei heʻene ʻAfio mo e fakatātokoni. Ko e ʻuhinga ke fai mo fakahoko, ē? Ke ngāue he ʻoku tau fiemaʻu ʻa e kupu ko ia, ko e kupu ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia heni, ē? Ko e fakatātā pē ʻaku ia. Mahuʻinga ʻaupito ia heni, kātaki Tonga ke u kiʻi tāmateʻi. Mahuʻinga ʻaupito ia heni, pea ʻoku mahuʻinga ki he ngāue ʻa e puleʻanga ke tuʻu e kupu ko ia, ē? Ko e ngaahi meʻa sili, pe ko e ngaahi meʻa sili tefito, ke ne lava ʻo sivi ʻa e ngaahi vaivai fakaetangata ʻi he meʻa ko e ngāue, tefito ʻi heʻene huluʻi ʻa e ngāue ʻa e puleʻanga. He ʻoku tau ʻosi talaʻi Tonga ko e taimi ʻoku ʻi ai ʻa e mafai pule ʻi ha tangata pe ko ha fefine. Pea ʻoku talanoa ki ai e kau filōsefa mo e hisitōlia, ʻoku faingofua ke tau tō, ē, he ko ʻetau vaivai fakaetangata. Pea ʻoku malava ke tau hanga maluʻi taimi ʻoku tau tō ai, Ka ko e kupu mahuʻinga nai ke fai mo tuʻu mai ʻo fai e ngāue he tokoni ki heʻetau ngāue fakalūkufua. Ko e meʻa ko ē ki heʻenau fokotuʻu ko ena tefito ke tukuange mai fili ʻo e taki ʻo e foʻi vaʻa ko eni, ko ia ē. Ko ia. ʻA e komisoni ko eni ke haʻu ki tuʻa ke ʻoua fakangatangata ke kau fakamaau lahi, ē? Ko ia, ko ia. ʻIo, ko ʻeku tānaki pē ki ai naʻe mahuʻinga ke ngaʻunu mai mei he kau fakamaau lahi ki he kau fakamaau polisi. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke u sio atu au ia, ko u sio atu ko e, naʻe totonu ke nau fai e fokotuʻu ko e anga pē eni ʻeku vakai ka ko ena ia. Ko ʻeku ʻoatu ai ʻeku ʻuhinga Tonga, ē? Ko ia. Ke nau ngaʻunu mai, ʻoku ʻikai toe fiemaʻu ha fakamaau lahi ia ke haʻu ke mavahe mai, he kuo toe haʻu ia maʻu atu e foʻi fatongia mahuʻinga ko ena ia ʻoku malava pē ia ke ʻomai ki tuʻa. Ka ko ʻeku ʻuhinga ʻaku ia, meimei fakapotopoto ange hono ʻomai ki he kau fakamaau polisi, he ʻoku lahi ʻetau kau fakamaau polisi. Pea ko ʻeku poini ki ai Tonga, ē? Ko ia. He ko e kau fakamaau ʻoku nau taukei ʻilo mo poto ʻi hono fakamaauʻi e faihala. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻA ia ʻe sai ange ke haʻu mei he kau, tukuange ke fakamaau lahi ia, ke ʻoua te nau toe ō mai nautolu ia. Nau toe ō mai nautolu ia ki he fatongia ko ia ko e ʻū komisoni ia ʻi tuʻa. Ko ia. Feʻunga pē ʻenau ngaahi fatongia ʻi loto, mo ʻenau fatongia ki he pēnolo mo e hā. Faifai pē maʻu kātoa ʻenau tau. Ko ia. Ka ko ʻeku poini, ʻoku lelei e foʻi ʻuhinga ia ko e fakamaau ke ne fai e fatongia ko ia. Tokotaha naʻe ʻosi fakamaau. Kae ʻomi ki he kau fakamaau polisi. He ko e kau loea kotoa pē ʻi Tonga naʻe teʻeki ke nau fakamaau polisi, ʻoku teʻeki ai ke nau fakamaau ʻe nautolu ha faihala. Ko ia. ʻOku poini ia, ʻe Tonga, ē? Ko ia. Ko e kau fakamaau polisi ʻoku tokolahi, feʻunga pē nautolu ke nau vilo he lakanga ko ena. He ko kinautolu nau maʻu e ʻilo mo e poto mo e taukei, ke fakamaau e faihia. Ko e haʻu e loea, he naʻa ne ʻosi fakamaauʻi ha faihia. Ko e meʻa ʻoku fai ko e taukaveʻi mo e maluʻi mo e taukapoʻi. Mo hono ʻohofi ha tokotaha ʻoku fehangahangai mo e kau loea ʻa e puleʻanga, kae kehe ko ʻeku poini ia ka fakafoki atu. Ko ia. Pea kau ai pē foki mo e kakai ko eni kau loea ʻoku ʻasi ko ē heʻenau fakatonutonu ʻe Palōfesa. Ha taha loea pē kuo ʻosi aʻu taʻu 15 ʻene ngāue fakalao, ʻo tatau ai pē. ʻOku nau kau mo kinautolu he qualify ko ia ke fili mei ai, ke nau tohi talangāue ki he lakanga, pea toki fili mei ai ʻa e anti-corruption ko eni, commissioner. ʻA ia, ʻoku tau sio atu hangē ko e niʻihi ko eni hangē ko Clive Edwards, ko Nalesoni Tupou, ko Lucky Niu, Tēvita Tupou, mo hai fua e kau loea fuoloa ʻatautolu, kuo ʻosi ʻova ia he taʻu 15 toe lahi ʻaupito ange. ʻOku nau qualify ke nau tohi talangāue ki he lakanga ko ia ʻo kapau ʻoku nau interest ai. ʻIo, ko e nofo pē ʻa ʻeku poini Tonga, ē? Ko ia, ko ia. Ko e sea ko ē fakamaau, ʻoku kehe ʻaupito ia mei he sea loea, tatau ai pē pe ko e loea taukei, pe ko e taʻu ʻe 15. Naʻe teʻeki pē ke ne hanga ia ʻo fakamaauʻi ha faihia. Ē? Ko ia. ʻA ia ko ʻeku sio ʻaku ia, ko hai ʻoku ʻi ai e taukei hono, he ko e komisoni eni ʻa e faihia. Ē? Ko ia. Fakamaauʻi he tama naʻe fakamaauʻi he taʻu ʻe fiha ʻa e faihia ʻi Tonga. Ko ia. Pea neongo e ngaahi loea ʻiloa mo e hā, hangē ko Nalesoni Tupou, ko Clive Edwards, tau fakaʻapaʻapa ki ai. Teʻeki ke nau fakamaauʻi ʻe nautolu ha faihia. Ē? Ka ʻoku ʻikai ke pehē ia ʻi Tonga, ʻikai ke nau lava fai fatongia. Ē? Ko ia. Ka ko e anga pē fakaʻuhinga, ko e Tonga ka fakafoki atu. Ko ia. Mahino ʻaupito ʻe Palōfesa, ʻa e fakakaukau ko ia, mo hoʻo vakai ki he tafaʻaki ko ia. Ka ta kiʻi ʻunu muʻa ki heʻeta konisitūtone, ko e ʻuhinga ʻoku ta feinga maʻu pē ke ta fai mo ta aʻu ki ai, ke ta feifeinga atu konisitūtone he taʻu ni, ko e ʻuhinga ke ta ofiofi atu ki mui ai. Ko e kupu 21 eni te ta ʻi ai ʻi he ʻaho ni, ʻA ia ko e toenga ko eni ʻa e miniti ʻeta taimi, toenga mahalo ha miniti ʻe 28 pe 25. Te ta kiʻi nofo heʻeta konisitūtone ko e ʻuhinga ke ta hoko atu. Ko e kupu 21 eni ʻoku ta aʻu ki ai, Palōfesa, ka te u ʻoatu kiate koe, ko e hā hoʻo vakai ki he kupu 21 ʻi heʻene tuʻu ko ē heʻetau konisitūtone. ʻIo, ʻoku toe fakamanatu atu pē Tonga foki ko ʻeta foki tuʻo ua mai ko eni, Ko ia. Ko ʻeta hanga ʻo siofi ʻa e ngaahi kupu e konisitūtone ʻoku ou pehē ʻoku fiemaʻu vivili ke fai ha vakai ki ai. Ē? Ko ia. Ke fai ha vakai pe fiemaʻu ke fai hano monomono pe kapikapi. Pea ko e talu ʻeta haʻu mei he kupu ʻuluaki, ʻo aʻu mai ki he kupu 20, ʻoku teʻeki ke u laveʻi Tonga ha kupu fiemaʻu vivili ke fai hano liliu. Ē? Ko ia. Malava pē, ko e anga pē foki ia ʻeku fakaʻuhinga ʻaku ia, malava pē ke hala ia. Kae kehe, ka ta haʻu ki he kupu 21. Ko e kupu 21 ʻoku pehē hono fakalea, ʻe talangofua ʻa e kau kaʻate mo e kau tau ki he ngaahi lao ʻo e fonua. Ko e kupu mahuʻinga ʻaupito eni ʻe Tonga, ē? Ko ia. Pea, kau hanga pē ʻo kiʻi lau atu, mahalo pē ʻa se tā pē ua. ʻE talangofua e kau tau kotoa pē ki he lao ʻo e fonua pe ko e kau kaʻate. Pe ko e kau tauhi meʻafana fonua. Pe ko e kau tau lau taimi. ʻO hangē ʻoku tuʻu ʻi hono 22 ʻo e kupu, ʻa ia ʻoku haʻu ia he kupu 22, pea kapau ʻe maumauʻi ʻe honau tokotaha ʻa e lao ʻo e fonua, ʻe fakamaauʻi ia ʻi he ngaahi fakamaauʻanga ʻo e fonua, ʻo hangē ko e kakai kotoa pē, pea ʻe tapu ke vahe ʻe he ʻeikitau ʻa e kau tau ke nofo ʻi he ʻapi ʻo ha taha, ke nau tauhi ia, ngata pē ke fai ha tau, pea ka pehē, ʻe vahe ʻo hangē ko e tuʻutuʻuni ki ai ʻe he Fale Alea. ʻA ia ko e konga mahuʻinga ʻo e kupu 21, ko e pau ke ʻuluaki ke talangofua Tonga, ē? Ko ia. ʻA e kau kaʻate, mo e kau tau, mo e kau tauhi meʻafana fonua, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga eni ki he lao ʻo e tau maluʻi fonua. Pea mo ʻenau ngaahi tuʻutuʻuni. ʻOku ʻuhinga eni ki he lao ʻo e fonua fakalūkufua. Ko ia. Kātaki, heʻikai ke nau tauhi ʻenau lao mo ʻenau tuʻutuʻuni ʻa e sōtia. Pea nau ō mai nautolu ʻo maumauʻi holo e lao ʻo e fonua. Ē? Ko ia. Ko e poini ʻuluaki ia mahuʻinga ʻo e kupu 21. Pea, ko e konga ua ʻo e kupu 21, ko e heʻikai ke ʻai ʻo leʻo e ʻapi ʻo e kau ʻeikitau mo e kau māʻolunga he sōtia. Heʻikai ke ʻave ha taha fakangāueʻi pe ʻave ʻo leʻo ai. Kae ʻoua leva pē kapau ko ha taimi tau pe ko ha taimi kuo tuʻutuʻuni ʻe he Fale Alea pe ko e tuʻutuʻuni ʻe Heʻene ʻAfio. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e poini mahuʻinga ia, poini hono ua, kapau tonu e fakaʻuhinga. He ko e ʻuhinga Tonga, he ʻoku ʻikai ko ha puleʻanga pule fakakautau kitautolu. Ē? Ko ia, ko ia. ʻE tau fakahoko pē ngaahi meʻa ko ia, ʻo kapau ʻe fai ha ngāngāʻehu, pe fai ha tau fakalotofonua. Ē? Ko ia. Ka ko e ongo poini lalahi pē ʻe ua ʻoku ou toʻo mai mei he kupu 21, kau fiefia kotoa pē ko e manatuʻi foki ko e kei konga ʻuluaki pē eni e konisitūtone, ʻoku fekauʻaki pea mo e tauʻatāina mo e ngaahi totonu. Ko ia. Ko e ʻū kupu kotoa pē ʻi he lele ko eni ʻa e konga ʻuluaki, ʻoku nau fakalea, naʻe fakalea, pea ʻoku nau tuhu kotoa pē ki heʻene fekauʻaki mo e tauʻatāina, ko e meʻa ia ʻoku ou fakamanatu atu, pea mo e totonu. Ē? ʻA ia ko e freedom, pea mo e rights. Pea ʻoku ʻasi ia he kupu kotoa pē. Kapau pē te mou meʻa mai ki he kupu ko eni ʻoku ʻasi heni. Heʻikai ke hanga he kau sōtia ia ʻo nonoaʻi e fonua pea nau fakapōpulaʻi e fonua, he mole tauʻatāina. Ē? Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau totonu. He pōpula e totonu ʻa e kakai. Ko e ʻaho ni ē Tonga, ʻoku ou fakatokangaʻi ʻe au ia pea ʻoku ou fie lave ki ai, ko ʻetau kau sōtia, mo e kau sōtia tutuku. Ē? ʻOku nau kau nautolu ia he kau lau holo ʻi he mītia fakasōsiale. Ē? ʻIkai ke nau nofo muʻa ʻo nau fatongia mo nau lakanga ko e sōtia, pea kapau ko e kau sōtia tutuku, ko e kau sōtia talifaki. Lau taimi, ē? ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ʻa e kau sōtia, pe naʻa ke sōtia, pe naʻa ke sōtia tutuku. ʻI he tuʻutuʻuni ʻa e lao mo e moʻui ʻa e kau sōtia ke nau ō mai ʻo fakatupu moveuveu mo tau lau holo ʻi he mītia fakasōsiale, fepakia mo nau tukufakaholo. Mo nau fatongia he nau anga, ko e kau sōtia ʻoku ʻai ke nau tā e kau tama. ʻI he felauʻaki ko eni fāmili Tuʻu mo e PATOA, ē? ʻA e kau sōtia ē. Ko e ʻomai ko ē ki ai, he ʻoku nau hanga maumauʻi e moʻui ʻa e kau sōtia mo e kupu ua taha, neongo kapau kuo nau ʻosi nofo mo e sōtia. Ē? Ko e tama sōtia ia fāmili Tuʻu naʻe mei ʻAmelika, tala mai kiate au naʻe lau mai ʻe Kataua he ta polokalama ko eni ʻi he ta polokalama ʻe taha, ē? ʻO fakamanamana atu e tama sōtia te ne fanaʻi hai, fakamanamana mai sōtia te ne tā. ʻOku fiemaʻu e kau tama sōtia ko eni mo e kau sōtia tutuku ko eni, ke nau kiʻi mahinoʻi ange ʻenau moʻui fakasōtia mo e tuʻutuʻuni ʻa e lao mo e kupu ua taha ka te u fakafoki atu Tonga, ē? Ko ia. Ko e konga eni ʻe taha ʻoku ou sio ki ai ʻoku ʻasi he kupu. ʻA ia ko e ʻuhinga eni ʻoku ʻikai ke, ko Palasi pē foki ʻoku tau anga maheni ki ai ʻoku ʻi ai hono kau kaʻate, hono kau leʻo. Ka ko e ngaahi konga kimui ko eni ʻo e kupu, ko ʻeku ʻeke atu ʻaku, ko e ʻuhinga eni ʻoku ʻikai ke leʻo ai ha sōtia he ʻapi palēmia mo e ʻapi ʻo hai, ha minisitā mo ha toe taha kehe mei he fale, mei he Palasi ʻo e Tuʻi. Ko e ʻuhinga ko e tapuʻi he lao ko eni, ʻi he ʻa eni kuo ʻasi ko eni ke ʻoua naʻa ō leʻo holo e kau sōtia ha toe ʻapi ha taha pe ko ha feituʻu. Tuku kehe ka tuʻutuʻuni he Fale Alea ke nau fai pehē, ē Palōfesa? ʻIo Tonga, ko e, ʻoku ʻi ai e ʻū feituʻu tapu ia kuo pau pē ke leʻo. Ē? Ko ia, ko ia. Pea, ʻoku kau pē palēmia ia ʻi he ʻū ʻapi ʻoku kau pē ia ke leʻo ʻi he sōtia. Ke leʻo. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻIo. Ka ʻoku ʻikai ke ngāueʻaki ia ʻi Tonga, ʻoku toki ngāueʻaki pē ia ʻi ha taimi hanganga ʻehu. Ko ia. Ē? Ko ia. Ka ko e ʻū feituʻu pau ko ē, mo e kakai pau ko ē, ʻoku leʻo maʻu pē ia, ko Palasi ko e Tuʻi mo e Kuini, ʻoku fiemaʻu maʻu pē ʻena sōtia, pea mo e kau sōtia ia, pea mo e sōtia fakafeʻao. Toko ua, tuku kehe kau kaʻate, ko e kau kaʻate, ko e kau kaʻate foki ʻe anga maheni, naʻe ʻikai ke leʻo he kau sōtia Palasi, naʻe leʻo he kau kaʻate. Ē? Ko ia, ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi au ki he lele ko eni, pe ko e kau sōtia, pe ko e kau kaʻate, ʻoku nau kei hoko atu e leʻo Palasi. Ko ia. ʻIkai ke, ha taha pē ia nau, ē? Ko ia. Ko e tamasiʻi pilinisi, ʻoku ʻi ai ʻene totonu ko e pilinisi kalauni ke ʻi ai e sōtia ke ne leʻo. Ē? Ko ia. Ko e pilinisesi pule, ʻoku ʻi ai ʻene totonu he tuʻu ʻa e konisitūtone mo e meʻa ke ʻi ai ʻene kau sōtia ke nau. ʻA ia ko e ngaahi foʻi fatongia tefito ko ia, pea ʻoku kau ai mo e palēmia, ka ko eni. ʻOku toki ngāueʻaki pē ki he palēmia, hangē ko e kau minisitā ʻo kapau ʻe ʻi ai ha ngāngā ʻehu. Tuku kehe kapau ʻoku vakai ʻa e puleʻanga, vakai ʻEne ʻAfio, mo e fakatokoni, mo e kapineti, ʻoku fiemaʻu. Ka ko e ʻuhinga foki ena ia, ʻuhinga tefito ena, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ena ki he kau ʻeikitau ko ē mo e kau pule māʻolunga ʻo e sōtia. ʻIkai ke ʻi ai ʻo leʻo holo nautolu. Ē? Ko ia. Ko ʻeku fie fakaʻosi pē ʻeku lave ki ai, ki he poini mahuʻinga ko ē naʻa ke hanga ʻo ʻomai, ko e ngāngāʻehu ko ē ʻi he 2006 hono tutu ko ē ʻa Nukuʻalofa. Ē? Ko ia. Naʻe ʻai leva e sōtia ke leʻo e palēmia. ʻA Lord Fletcher. Ē? Ko ia. Naʻe ʻai leva ʻene kau sōtia, pea naʻe meʻa mai ia ki heni, naʻe fai ʻemau feohi heni, ʻaʻaku mo ia heni, ʻene meʻa mai ki heni, naʻe haʻu mo ʻene sōtia. Ē? Ko ia. Ko e mau fakataha pē ʻo talanoa ki he meʻa ko ē ʻi Tonga, ka naʻe, ko ʻeku sio ia ko ē naʻe haʻu mo ʻene sōtia mahalo naʻe toko ua, naʻe sōtia ʻe taha naʻa na ō ange pē ki he hōtele mau fakataha ai. ʻA ia ko e meʻa ia ko ē ʻoku tuʻutuʻuni ko ē ʻe he lao. Ko ia. ʻA ia ko ena ʻi he kupu ia ʻoku ʻuhinga ki he, ʻoku kupu ia mei ʻuhinga ai ki he kau ʻeikitau, ka ʻoku ʻi ai pē totonu ke maluʻi ʻetau palēmia ʻo ka fiemaʻu. Ē? Ko ia, ko ia. Ka ko e toki, ko eni ʻoku ʻikai ke leʻo ena ko Nuʻusila, ʻoku ʻikai ke leʻo ia. Ko ia. E kau palēmia, ka ʻoku ʻi ai pē ngaahi ouau, mo e ngaahi meʻa. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻenau kau bodyguard undercover ʻoku ʻikai ke tau faʻa ʻilo ʻe tautolu. Ē? Ko ia, ko ia. ʻOku ʻi ai pē ʻetau kau bodyguard undercover hena ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu. ʻIkai ko Tonga, ko eni foki ʻoku ʻikai ke tau ʻilo bodyguard undercover, fuʻu tokolahi, ko e fonua lahi. Ko Tonga foki tau ʻilo pē kau undercover. ʻE te fakafoki atu Tonga, ē? Ko ia, ʻilonga pē kau undercover, nau tupenu taʻovala holo e tafaʻaki. ʻE, taha hiki kupu ua. Nau taʻeteunga mau pē, ia taha hoko. Ko ia. Ke kupu ua eni? Ko e kupu ua eni naʻe kiʻi talanoa mai ki ai ʻa e kupu 21. 21, ko ia. ʻA ia ʻoku fakalea pehē ko e kau kaʻate mo e kau tau militia. ʻOku ngofua ki he tuʻi kapau ʻoku ne finangalo ki ai, ʻilonga ha tangata tukuhau ʻe ngofua ke fekau kiate ia ke ne haʻu ʻo kau ʻi he kau tau fakavahefonua koeʻuhi ko e ako, pe ko ha ako, pe ko ha ʻaho kātoanga, pea ka ʻi ai ha tau ʻoku fai ʻilonga ha taha ʻoku lava ke fua ha mahafu tau ʻe ngofua foki ke fekau ke ne haʻu ʻo kau ʻi he kau tau pea ke fokotuʻu ʻa e tuʻutuʻuni mo e ngaahi lao ke puleʻi mo tauhi ʻa e kau tau. ʻA ia ko e kupu ua ʻe Tonga ko hono tala mai ʻa e ngofua ko ē ke kau ki he sōtia, ki he kau kaʻate mo e kau tau. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e, ʻIo. ʻA ia ko e toe poini mahuʻinga ʻe taha ʻoku ou laveʻi he kupu ua, ko e ngofua ke ui ha kau tau, ha kau sōtia, ʻi ha taimi ʻoku fai ai ha tau pe ko ha ngāngāʻehu, ke nau hū ʻo kau pea ʻe ngofua ke akoʻi kinautolu pea ʻoku nau lava ʻo toʻo e meʻafana, mo e hā fua mo lava train. ʻA ia ʻoku ʻi he tuʻi, ʻa e foʻi talanoa ko eni he kupu ua ia, ʻoku ngofua ki he tuʻi kapau ʻoku ne finangalo ki ai, ē? Ko ia. Ki ha faʻahinga tangata pē ʻoku tukuhau, ke lava ke kau ki he sōtia, ʻi he taimi pē ʻoku melino e fonua, pe ko e taimi ʻoku fai ai, ʻoku malava ke ʻi ai ʻetau lao pehē ke fakalotolahi, mo fakaʻaiʻai, mo uingakiʻi ʻa e hū ki he sōtia ko e ʻuhinga ko ha tau ʻoku fai. Ē? Ko ia. Tau monūʻia pē ʻoku ʻikai ke tau hangē ko ʻIsileli. Ko e ʻuhinga ke pau ke tau hū ʻo sōtia naʻe mei pehē ha ta fakailifia kapau naʻa tau hū ʻo sōtia. ʻI Tonga, ē, ka sai pē taha mei sōtia, naʻa ta mei kau holo kau kē holo ka ne kau sōtia, mītia fakasōsia. Ke te fakafoki atu Tonga. Ko ia, ʻa ia, naʻe mahino pē foki ko e kupu ko eni, hangē ko ē naʻa ta talanoa ki ai, ta ʻuluaki lele ʻuluaki, naʻe fai fakatonutonu ki ai ʻi he 2010, ka ʻoku ʻikai ke fuʻu maʻu foki au ia, ko e hā e tefitoʻi kupu, pe ko e hā e meʻa naʻe kiʻi fai hono kiʻi liliu holo ko ia, ka ko e liliu fakaʻosi naʻe fai he 2010, ka ʻoku mahino ʻaupito e kupu ko ia, kapau ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha tānaki, pea ta hoko atu ki he kupu 23. ʻIo, ta hoko ki he kupu ua tolu, Tonga. Ko ia. Ko e ngaahi meʻa ʻoku tapu ke maʻu ʻe ha taha kuo moʻua ʻi ha hia. Ko e ngaahi meʻa ʻoku tapu ke maʻu ʻe ha taha kuo moʻua ʻi ha hia. ʻE tapu ki ha taha ʻa ia, ʻio, ko e ongo kupu ko eni ʻe ua ka toki hoko atu. Kupu 21, 22, ʻikai ke u sio atu au ko ha meʻa vivili ai ke monomono mo kapikapi pe liliu. ʻI he anga ʻeku maʻu, Tonga. Ē, ka ta hoko mai ki he kupu 23. ʻE tapu ki ha taha ʻa ia koeʻuhi ko haʻane moʻua. ʻE tapu ki ha taha ʻa ia koeʻuhi ko haʻane moʻua ʻi ha hia, pea hilifaki tautea ke nofo pōpula ʻo lahi hake ʻi he taʻu ʻe ua, ke ne maʻu ha tuʻunga ʻi he puleʻanga, pe ko e tuʻunga maʻu totongi, pe ha tuʻunga fakaʻapaʻapa, pea ʻe tapu ke ne kau ʻi he fili, pe fili ia ko ha fakafofonga ʻo e Fale Alea, kae ʻoua kuo ne maʻu mei he tuʻi ha fakamolemole fakataha mo ha fakahā mamafa, kuo fakaʻatā ia mei he ngaahi tapu ne hilifaki kiate ia ʻe he ngaahi tuʻutuʻuni ʻo e kupu ni. ʻA ia ko e konga ʻuluaki ia, ʻoku ʻikai ke fakakongokonga ka ko e palakalafi ʻuluaki ia, Tonga, mahuʻinga ē. Ko ia. Heʻikai ke tau ʻoange e ngaahi meʻa ko ia ki ha taha naʻe ʻosi ngāue pōpula ʻo lahi hake he taʻu ʻe ua, ke ʻoange ki ai e ngaahi monūʻia mo e ngaahi fakaʻapaʻapa angamaheni. Ē? Ko ia. Lolotonga ʻene ʻinasi he ngāue pōpula mo e moʻua, ʻe ʻikai ke tau ʻoange ha ngaahi meʻa ʻo aʻu ki he fili Fale Alea. Kae ʻoua leva pē kuo fakamolemoleʻi, faʻa ngāueʻaki ko ē ʻe he tuʻi ʻi ha ngaahi kātoanga lalahi ʻo tukuange, ʻoange ʻenau tauʻatāina ke nau ʻatā mai. Ko e taimi ko ē ʻoku nau ʻatā mai ai, ʻoku nau ʻatā leva. Ka ko e ʻuhinga ia ki he foʻi taimi ko ē ʻoku nau ngāue pōpula ai. Ko e ʻuhinga ko haʻanau moʻua ko e hopo hia. Ē? Ko ia. Sai, ko e konga ua, ka kuo pau ke toloi ʻa hono ngāueʻaki ʻa e kupu ni, tatau ai pē ha tuʻunga kae ʻoua kuo ʻosi ʻa e ʻaho ʻe 42 mei he ʻaho ʻo e hilifaki tautea. ʻA ia, ʻoange foʻi ʻaho ʻe 42, ko ʻene ʻosi ko ia pea toki ngāueʻaki leva e kupu ko eni. Ē? Ko ia. ʻI he taimi ko ia, kuo ʻoatu ai ha fanongonongo ʻo ha tangi, pe ʻoatu ha ngofua ke tangi ʻi loto ʻi he ʻaho ʻe, ʻio, ko e ʻuhinga foki eni, ko e tuku eni ʻaho 42, ko e ʻuhinga foki naʻa tangi. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e meʻa ē ʻoku ʻasi mai mei heni. Pea ko ʻene ʻosi ko ē ʻa e ʻaho ʻe 42 ko ē ke tangi, pea ngāueʻaki leva e kupu ko eni kiate ia. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e meʻa ia ʻoku, pea kapau ʻoku fakataʻeʻaongaʻi ʻa e, ʻo fakalahiaʻi ʻa e tangi, pe ʻoku fakasiʻisiʻi ʻa e tautea ʻo ʻikai lahi hake ʻi he nofo pōpula taʻu, pea kuo pau ke ʻikai ngāueʻaki ʻa e kupu ni. ʻA ia leva kapau ʻe fakahalaia e tangi, pea kapau ʻe, ko e fakamatala ia ko eni, pea kapau ʻe ʻalu atu ia fakasiʻisiʻi hono tautea ʻi he taʻu ʻe ua, pea heʻikai leva ngāueʻaki e kupu ni ia ki he tokotaha ko ia. Mālie, ē? Ko ia. Ē? ʻOku vakai atu au ki ai Tonga, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fie monomono mo tānaki mai ai, ka ʻoku sio atu au ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu meʻa fefau ia, fiemaʻu vivili ki he kupu ni pea. Hangē pē foki ko ʻeta fakatalanoa ko e haʻu ke fakaikiiki e lao ia. ʻO e ngaahi kupu ko eni ko e meʻa kehe, ko e ke ta ʻalu ki ai, ē? Ko ia. Ka te u fakafoki atu, kapau ʻoku ʻi ai ha tānaki mai. ʻOku ou tui mahalo ʻoku mahino ʻaupito pē ʻa e kupu ia ko eni naʻa ta ʻosi talanoa taua ki ai ʻi heʻeta ʻuluaki lele ko ē ʻa e foʻi lao, ki hono mahuʻinga he ko e kupu eni ʻoku lahi hono ngāueʻaki he taimi ni. Ka ko e, ʻa ia ko e fakatonutonu ko ē ki ai, ko e fakatonutonu lao naʻe fakahoko he 1961, pea nau toki fakatonutonu fakamuimui naʻe fakahoko he 2013. Ka ʻoku ou tui mahalo ʻoku mahino ʻaupito pē ʻa e fakakaukau e kupu ko eni, ka ta hoko atu pē. ʻIo, ko e sio ki ai, ko e meʻa ʻe taha, ʻIo, naʻe ʻalu hake pē kiate au ʻa ʻeku fakakaukau Tonga ki he, ʻilo e felāuaki ko eni ko ē ʻi he kau minisitā ko eni naʻa nau halaia. Ko ia. ʻI he fili Fale Alea. Ē? Ko ia, ko ia. Naʻe ʻikai foki ke tautea nautolu ko e hopo sivile foki. Ē? Ko ia. ʻA ia ko ʻeku fie lave ki ai Tonga, ko Tonga ia, ʻoku hopo sivile ʻa e bribery. Kapau ʻoku tonu ʻeku maʻu. Ko ia. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku pehē ai ʻoku hopo sivile, pea ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku pehē, ʻoku ʻikai ke hala ia ke nau toe ʻoange pē ʻa e ngaahi lakanga ena ko ē ʻoku ʻoange kiate kinautolu ʻi he puleʻanga. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e meʻa ko ia ʻi heʻeku vakai ki ai ʻoku fiemaʻu ke fai ange ha sio ki ai Tonga he ko e bribery ia ʻi heni. Ko e ʻoku hopohia ia. Ē? Ko ia. Ko e maumau lao ia heni, kapau ʻoku ʻikai ke te fakamolemole. Pea ka ʻalu ngaahi pōpula fele kau minisitā heni mo e kau. Fele kau minisitā heni mo e ngaahi pōpula. Ko e fihia holo he ngaahi meʻa pehē ʻoku ʻikai ke ʻai ia ko e hopo sivile pē. ʻA ia, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻai ai pē ʻi Tonga ko e hopo sivile. ʻOku ʻai ko e taukaveʻi mai pē ʻa e ʻoku ʻikai ke halaia e kau tama pea naʻe ʻikai ke nau fai hia nautolu. Ē. Mo e kākā pehē heni mo e kākā ha minisitā. ʻOku ʻikai ke ʻai sivile ia ʻoku hopohia pea ʻalu ngaahi pōpula. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ʻikai pē toe foki mai, he ʻikai pē toe sio. ʻA e tokotaha ia ko ia ʻi he ngāue fakapuleʻanga mo foki mai ki he politiki for life. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e meʻa ia ʻoku ou fakatokangaʻi ʻe au, ʻoku totonu ke fai ha sio loloto ki ai Tonga, ka te u fakafoki atu Tonga. ʻIo, ta hoko atu, ē? ʻIo, ʻoku moʻoni ʻaupito ē, Palōfesa, ʻoku ou tui mahalo ʻoku fai hopo ko eni ʻa Piveni ʻi he ʻaho 14, pe ʻaho 13, pe ʻaho 16. He laine atu ko ia ʻi he uike kahaʻu, ē? ʻA ia ʻoku fakahopo ai ʻa ʻene hopo. Ko e konga foki ʻoku ʻikai ke mahino, ʻoku moʻoni pē ia ko e lao ko eni ko ē ʻa tautolu ia ko eni ko ē, ʻa e hopo bribery ʻoku ʻasi ai ko e hopo sivile. Pea naʻe kamata mai ʻetau ʻū hopo he hopo sivile, aʻu mai ki Fakamaauʻanga Lahi hopo sivile, naʻe toki hiki ʻe he Fakamaauʻanga Tangi ia ʻa e hopo ʻi heʻene taimi ko ē naʻa nau hopo he Fakamaauʻanga Tangi, ʻo hiki ʻe nautolu ia e proof ke ʻalu ia ki he proof ko eni ko e beyond reasonable doubt ʻa e hopohia. ʻA ia leva ʻoku pehē ʻe he niʻihi ʻe kamata ʻe hoko. Tatala ange Tonga, tatala ange Tonga. Ko ia. Tatala ange Tonga, ko e hopo ia ʻa hai naʻe hiki he Fakamaau Lahi ke ʻalu ki he hopohia. Ko e hopo ia ʻa hai ko e talanoa ki ai, ʻa Piveni. Kātoa pē. Kātoa pē ʻa e kau fakafofonga. Naʻa nau hopo ko ē ʻi he Fakamaauʻanga Lahi, tautea nautolu ke toʻo honau sea, naʻe kei ʻi he sivile pē. Naʻe kei ʻi he hopo sivile pē, he ko e proof ko ē naʻe fiemaʻu ki ai, naʻa nau ngāueʻaki nautolu e proof ko ē sivile, ko e probability pē maʻu e fakamoʻoni ʻoku ʻosi halaia leva ia. ʻA ia ko ʻene maʻu pē ha fakamoʻoni mo e meʻa ʻoku halaia leva, ē? ʻA ia naʻe, ko e ta fakatātā ki he foʻi hopo ko eni. Ko e hopo ko ia ʻa Tongatapu 4 mo Tongatapu 6. Naʻa na moʻua naua ia ʻi he foʻi tikite ʻe ua. ʻI he hopo sivile ko ē he Fakamaauʻanga Lahi. Taimi ko ē naʻa na ʻalu ai ko ē ki he Fakamaauʻanga Tangi. Hiki leva e Fakamaauʻanga Tangi ia. Hiki leva ʻe nautolu ia ki he beyond reasonable doubt, ʻa ia ko e hopohia ia. Hiki leva ʻe nautolu ki ai, ʻo hanga leva e Fakamaauʻanga Tangi ia ʻo tala mai, ʻI he foʻi ua ko ē ʻa Tongatapu 4, ko e foʻi taha pē naʻe malava ke prove beyond reasonable doubt. Ka tāmateʻi ʻenautolu e foʻi taha. Ka kei moʻua pē foki, he kei moʻua pē foʻi taha. Ko Tongatapu 6, tāmateʻi mo e foʻi taha ia ai, ʻikai ke lava ia ʻo fakamoʻoniʻi beyond reasonable doubt. Ka moʻua he foʻi taha. Ko Tongatapu 10, ʻikai ke lava lōua e ongo foʻi tikite ko ē naʻe moʻua ai, ʻo prove beyond reasonable doubt, pea hao leva ia. ʻA ia ko e meʻa ia ʻoku fai ʻe ko ē, ʻio. ʻA ia ko e, ʻa ia, fakalea ko ia, ko e, ʻa ia naʻa nau, ka tau pehē leva naʻa nau moʻua ʻi he faihia pe ko e moʻua he sivile, he nau ʻalu ke fakamaau tangi. Ko e konga ia ʻoku fai ko ē hono, ʻoku fiemaʻu foki ke toe clarify mai konga ko ia. ʻA ia ʻoku pehē ʻe he tafaʻaki he niʻihi, ko ʻene taimi ko ē ʻoku ngāueʻaki ai e meʻa sivi ko ē ʻa e faihia, ko e beyond reasonable doubt, ʻoku ʻalu leva ia hopohia. ʻIo. Ko e meʻa foki ia ʻoku naʻe ngāueʻaki he fakamaau tangi. ʻIo. Pea ko e ua ki ai, ʻe hoko leva ia ko e precedent ke muimui ai e ngaahi hopo kotoa pē ʻi he bribery. ʻO hangehangē leva ia kuo hanga ʻe he fakamaau tangi ia ʻo liliu e lao ko ia ʻa tautolu ko ia ʻi he bribery, ʻo ʻikai ke toe lao sivile, kae ʻalu leva ia ʻo hopohia. Ko e konga ʻoku fiemaʻu ke clarify e konga ko ia, ka ko e ʻuhinga ʻaku ia ʻe mahino he hopo ʻa Piveni. Pe ʻoku nau kei foki ʻo toe foki pē nautolu hopo sivile, pe ʻoku nau ʻalu ʻo hopohia. Ok, ʻa ia ko e hopo faka-Piveni ʻo fakatatau ki he kupesi mo e anga maheni ko ē haʻu ʻa e kau tama ko ē, ko e hopo sivile, ē? Ko ia. ʻA e foʻi hopo ko eni. He ko e hopo fakamaau lahi foki eni, ē? Ko ia. Naʻe fakamatala ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku ʻasi mai kiate au. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e meʻa foki ʻoku ʻasi mai kiate au, ko ʻene ʻalu ko ē ʻo ʻalu ki he fakamaau tangi, ʻoku ʻomai leva ʻe he fakamaau, manatuʻi foki ʻoku ʻikai ke hao ia ki ai ʻa Tonga ki he ʻū keisi ko ena ʻoku hopohia. Ē? Ko ia, ko ia. ʻA ia ko e ʻalu ko ē ki he fakamaau tangi, mahino mai kiate au, hangē pē ko e anga maheni he konga loa, ʻe ngāueʻaki leva ʻe he fakamaau lahi ia ʻa e fakamaau e lao ʻa Pilitānia he ʻoku hopohia e foʻi meʻa ia ko ia, ʻa ia ko ē naʻa ne ngāueʻaki. Ē? Ko ia. ʻA ia ka ʻoku ʻikai ʻi he lao Tonga ia, ʻa ia ko e lao Tonga ia ʻoku totonu ko ē ke fix ʻa e meʻa ko eni, ke ʻoua ʻe ʻai ko e hopo sivile, hangē ko ʻAositelēlia ni ko e hopohia ia heni. ʻOku criminal ia e bribery ia heni ʻa e kau Fale Alea. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ʻuhinga ange ia, pea ʻoku make sense ange ia he malumalu e konisitūtone mo e temokalati. ʻA ia ko hai naʻa ne faʻu e lao ke pehē na, ko kinautolu pē. Ko ia. Ko e ʻuhinga ke ʻoua te nau hopohia, ka nau toe hoko atu pē nautolu. Ko e ʻuhinga ko ē ʻoku tuʻu mai ko ē he kakalu tala mai. Naʻe teʻeki ke faihia ʻa Moeaki ia, Tatafu. Ē? Ko ia, ko ia. Moʻoni pē ia. Moʻoni pē ia ko e anga e fakamaau e lao. Ka ko ʻene ʻalu ko ena foʻi keisi mālie naʻe ʻalu e ongo kau tama ko ē ʻalu fakamaau tangi. Pea ʻalu leva ʻa e fakamaau tangi ia ʻo ʻoatu e lao Pilitānia, he ʻoku bribery e foʻi meʻa. ʻI he foʻi keisi ko ia, ka ʻoku teʻeki ke hoko ia ko e lao ʻi Tonga. Ē? Ko ia. He ʻuhinga foki he ko e tau hopo sivile ʻa tautolu ia. ʻOku ngāueʻaki pē he kau fakamaau ia e balance of probability ke fai ʻaki hono fakamāuʻi ko e tukuakiʻi ko ia, ē? Ka ko e tau hopohia, ʻoku ngāueʻaki he kau fakamaau ia beyond reasonable doubt. ʻA ia naʻe hiki he fakamaau tangi ia ʻa e meʻa ko ē naʻe fai he fakamaau lahi, mei he balance of probability ki he beyond reasonable doubt. ʻO hao ai ʻa Tongatapu 10, tāmateʻi takitaha tikite ʻa Tongatapu 4 mo Tongatapu 6. ʻA ia kapau naʻe ʻikai ke lava ʻe he Pionu Sinapō Tauti ia ʻo prove mo Tongatapu 4 mo 6 naʻa na hao mo naua ia ʻi he fakamaau tangi. Kae meʻa, kae ʻuhinga ka naʻa na kiʻi ʻefihia ia ʻi he foʻi tikite ʻe taha. Kae hao ʻa Tongatapu 10. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ē ʻe Palōfesa ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi pe ko e fē meʻa te tau ʻalu ai. Ka ʻoku ou tui ko e ngāue ʻoku totonu ke fai he kau Fale Alea, mo e kau ngāue ko ē ʻoku nau ngāue he lao, ke nau ʻai ke mahino mai, clarify ki he kakai ke mahino ko e fē meʻa ʻoku tau ʻi ai ʻi he bribery, ē? ʻIo, pea ʻoku mahuʻinga ia Tonga ke siofi lelei he ko e tuʻu ko ē ʻa e faihia ia ko ia, ʻoku ʻikai ke faihia sivile, ʻoku ʻikai ko e fehālaaki fakaesivile, pe ko e maumau lao fakaesivile. Ko e foʻi faihia criminal. Ē? Ka ʻoku ʻikai ke, ʻe ʻi ai ha fakatuku foki te tau fai ʻaki e meʻa ko ē ʻoku ʻi he lao, ʻa te tau mai fakaʻuhinga ka ʻi ai ha fakatuku e lao. E lao, ko ia. Ka ʻoku sai ena ke tau sio ki he hopo ko ē ʻa Piveni, ʻe mālie ʻa lata e foʻi hopo, ka fakafoki atu tau. Ko ia. Ko e hangē ko e lau, ko e kupu ko eni, ko e kupu eni. ʻOku ʻuhinga ai hono tala mai ko ia, ʻoku ʻataʻatā pē ʻa e niʻihi ko ē naʻe tauteaʻi, ke nau foki ʻo ngāue ko e ngaahi ʻoku ʻatā nautolu he foʻi kupu ko eni ʻoku ta talanoa ki ai. Ka ko e ngaahi ko ʻeta taimi ē Palōfesa, toki fakatokangaʻi hake kuo ʻosi ʻeta taimi ʻe tau ai. Ka ko e ngaahi kapau ʻe te ke fakamāʻopoʻopo mai pē, ka ta toki hoko atu ʻi heʻeta polokalama hoko, te ta feinga pē ke fakalahilahi pē ʻeta taimi, ke ta lelelele heʻeta konisitūtone. ʻIo, moʻoni ʻaupito Tonga ʻoku ʻatā leva e kau tama he kupu ko eni ke nau foki ʻo ngāue. Ko ia. Ko e poini ko ē ua ki ai ʻoku ou fie tānaki ki ai. ʻUluaki he ʻoku, ko ʻenau hopo sivile. Ē? Ko ia, ko ia. Pea ko e ʻikai ko ē ke lau ʻoku faihia ʻenau foʻi maumau. Pea ko e taha, ʻi he Criminal Act. Pea ko e taha, ʻoku ʻikai ke nau aʻu nautolu ia ki he tautea ko eni ʻoku tuku mai he kupu 23 ʻa e taʻu ʻe 2. Lahi ʻaki e taʻu ʻe 2. Ko ia. Hangē ko hoʻo fakamatala. Kae kehe ka ʻoku ou fakamālō atu Tonga ʻi he faingamālie, pea ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu mou meʻa mai. ʻOku ou tui pē naʻe ongo lelei atu ʻa e pōtalanoa ma fai. Pea ʻoku ʻikai pē ʻi ai ha fakamāʻopoʻopo Tonga, lahi ʻaupito e ngaahi meʻa lelei naʻa ta talanoa pea naʻa ke hanga ʻo tuku mai. Pea mo e ngaahi kupu mahuʻinga ko eni kuo ta lave atu ki ai, ē, ka ʻoku ou ʻofa lahi atu, mālō e maʻu faingamālie, tau toki hoko atu he uike kahaʻu, ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē, tatau atu. Mālō ʻaupito Palōfesa, fakamālō atu he lava ʻeta polokalama he ʻaho ni, ka ta toki sio ʻi he uike kahaʻu, hoko atu ʻeta polokalama ʻi he taimi tatau pē. ʻOfa atu Palōfesa. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē kāinga, kuo mou lava ke tau kau fakataha ʻi he polokalama ko eni, fakamālō lahi atu ʻi hoʻomou kau mai, ke tau hoko atu ʻi he tufunga fonua ʻa Loʻau, ko e hangē ko ē naʻa ku lave atu ki ai ʻanenai, ko ʻetau polokalama ko eni ʻoku ma feinga ke ma lele ʻi heʻetau konisitūtone ke ʻosi. Hono liunga ua eni. ʻA ia kuo ʻosi liunga ʻuluaki heʻetau ʻosi, ko e liunga ua eni ʻoku ma feinga ke ma lele he taʻu ni, mo lava ke fakamahino. ʻO toki fakahoa holo pē ki he fanga kiʻi ʻīsiu ʻoku hoko mai. Ka ʻoku hangē ko ia ʻoku ma ʻoatu maʻu pē he ngaahi polokalama kotoa pē, ke mou hanga ʻo laveʻi pē mei ʻapi na. Ko e ngaahi polokalama ko eni ʻoku mau fakahoko atu, ko e vakai, ko e opinions, pea ko e anga ia e vakai ʻa e niʻihi ko ia ʻoku ʻomai haʻanautolu e polokalama ko ia hangē ko eni ʻoku ma ʻoatu he ʻaho ni, ko e anga ia e vakai ki ai e Palōfesa, ke tuku atu. ʻOku ʻi ai pē e ngaahi meʻa ia te ma talanoa ki ai, pea mo e ngaahi polokalama kehe ko ē ʻoku ou fakahoko, ʻoku ʻikai ke feʻunga, ʻoku ʻikai ke tatau ia mo hoʻo tui, ke tui koe ʻi he meʻa ʻe taha. Ka ko e ʻuhinga ko koe te ke fai hono fakamaau ʻa e fangatuku, pea ke toki pe te ke tali, pe ʻikai te ke tali e ngaahi fakamatala ko ia. Ko e ʻuhinga lahi ʻeku fakahoko e ngaahi polokalama ko eni, tautefito ki he polokalama mo e kau palōfesa, ko e taimi ko ia mo honau faingamālie ʻoku maʻu, ke lava ke fakatalanoa tuku pē ʻi he ngaahi feituʻu ko eni, he ngaahi platform ko eni ʻoku tau ngāueʻaki, lava ke tau foki ʻo vakai ki ai, pea ka ʻi ai ha ʻaho ʻoku nau mālōlō atu, maʻu pē ngaahi anga ko ē hono fakaʻekeʻeke kinautolu, ʻenau vakai. He ko e meimei ko e ngaahi issue ʻoku hoko ʻi he fononga, meimei tatau pē, ko e foki mai pē Fale Alea taʻu kahaʻu, ʻoku talanoa pē he fuʻu konisitūtone tatau pē, foki mai he taʻu hoko mai, ko e meʻa tatau pē, ʻe ʻi ai mo e niʻihi ia te nau hū mai nautolu, polokalama kehe ʻenau view ʻa kinautolu. Ka ko e natula ia e ngaahi polokalama ʻoku ʻoatu, ʻoku ʻi ai e view ʻa e kakai ko eni, pea ko e lelei taha ʻoku ou feinga ke u hanga ʻo ʻoatu e ngaahi view ko ia, pe ʻoku tonu, pe ʻoku hala, ka ʻoku ou feinga ke ʻoatu ia ke tau vahevahe ai. Ka mou meʻa, tau toki felōngoaki, ko ʻapongipongi heʻikai ke ʻoatu haʻatau polokalama ʻapongipongi. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻa fakaʻeiki ʻoku ʻamanaki ke fai hono live stream atu ki he fāmili, pea mo e kāinga kotoa pē, pehē ki he siasi ko ia ʻo e moʻui ʻa Kalaisi, ʻi ha tapa pē ʻoku ke ʻi ai, te ke lava mamata mai ki he live stream atu ko ia ʻa e meʻa fakaʻeiki ʻo Faifekau Filimone Vailea Saulala. ʻA ia te u ʻoatu ia ʻi he taimi 7 ʻaefiafi, ʻo lele ai pē ki he ʻosi hono ʻapō he pō ni, pea te u toe live stream atu pē hono malangaʻi ʻapongipongi, ʻo lele ai pē ʻo aʻu ki hono tanu, pe ko e hā e taimi ʻe ʻosi hono tanu ʻapongipongi. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke ʻoatu ai haʻatau polokalama ʻapongipongi, ko e ʻuhinga ke lava ke hulu atu ʻa e siʻi meʻa fakaʻeiki ko eni ʻo e taha ʻo e kaungā fononga, kaungā pilikimi mo e toho palau ʻi he lotu, ko Faifekau Filimone Vailea Saulala, ka kuo ne tō tau, pea ko e faingamālie eni ʻoku fiefia ʻa e Vipon Media ke mau fakahoko atu ʻa hono hulu ʻo e meʻa fakaʻeiki ko eni ʻo e faifekau ʻapō pea mo ʻapongipongi. Ko ʻetau polokalama ko ia ʻapō naʻe ʻoku angamaheni ki he Pulelulu, ʻoku ʻoatu ia ʻi he ʻaho Tuʻapulelulu, ʻa ia ko e hoʻatā ʻi he taha, ko e Fafangu ʻo Saione, pea ʻoku ou tui ko e ʻoku teʻeki ai ke fakapapauʻi mai ʻe Palōfesa ʻInoke Huʻakau, pe ʻoku ʻosi foki mai mei Tonga ki ʻAositelēlia, ka lava ke fakahoko atu mo ʻene polokalama talanoa ako mo politikale, pea pehē foki ki he Fatufonua Foʻou ʻe toki fakahoko atu ia ʻi he pongipongi Falaite. Ko e ngata pē ia ʻetau polokalama ki he ʻaho ni, ʻofa atu kia kimoutolu, pea mo e talamonū atu ke mou maʻu ha ʻaho ngāue lelei ʻi he ʻaho ni, pea mo e toenga ko ia ʻo e uike.